Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Yuk kita mulai ya. Waman utawi sapa wangi iku sapa ngombeni sapa man. Waman utawi sapa wangi iku sapa ngombeni sapa man so iman ing wong kang poso. So iman ing wong kang poso sakohu mongko ngombeni ing man sapa Allah. Sakohu mongko ngombeni ing man sapa Allah bin haudi syarbatan. Min haudi halih telaga ingsun halih saking telaga ingsun min haudi halih saking telaga ingsun syarbatan ing saombenan la yadma'u kang ora ngelak sapa man hatta yadkhula sehingga mlebu sapa man al jannata ing swarga. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Ibnu Huzaimah wal Baihaqi lan Imam Baihaqi wa ghairuhuma lan liyane karone Ibnu Huzaimah wal Baihaqi. Warawa lan wis ngriwayatake sapa At-Tabrani Imam Tabrani bi isnadihi kelawan sanate Tabrani an Ubadah saking Ubadah ibnu Somit radhiyallahu anhu anna Rasulullah ing setuhune utusane Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul yauman ing dalem suwiji dina waqad hadara lan halih temen hadir apa Ramadhana wulan Ramadan dawuhe ing atakum wis teka ing sira kabeh apa syahru barakatin wulan keberkahan yalsyakum ngerungkepi ing sira kabeh sapa Allah fihi ing dalem syahrul barakah. Yalsyakum ngerungkepi ing sira kabeh sapa Allah fihi ing dalem syahrul. Fayanzilu mongko nurunake sapa Allah ar-rahmata ing welas asih. Utawa rahmat. Fayanzilu mongko nurunake sapa Allah ar-rahmata ing rahmat. Wayahutulan ngelungsur sapa Allah al khotoya ing pira-pira kaluputan.
Wa yahutulan ngelungsur sapa Allah al khotoya ing pira kaluputan. Wa yastajibu lan nyembadani sapa Allah fihi ing dalam syahr ad-du'a ing doa. Yang duru ningali sapa Allah Ta'ala Allah Ta'ala illa tanafusikum maring oleh perlombaan sira fihi ing dalem syahr wa yubahi lan beberake kebagusan utawa mamerake kebagusan. Wa yubahi lan mamerake kebagusan sapa Allah bikum ing sira kabeh malaikatahu ing pira-pira malaikate Allah fa'aru mongko padha ngetokno sapa sira Allah ing Allah min anfusikum saking pira-pira awak dhewe sira khairan ing kebagusan. Fa inna syaqiyya mongko setuhune wong kang cilaka iku man wong hurima kang kinalingan sapa man fihi ing dalam syahr rahmatullahi ing kawelasane Allah azza hale maha luhur Allah wa jalla lan maha agung Allah azza wa jalla. wa yutatallabu lan den anjurake syahra ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Wa yutatallabu lan den anjurake syahra ramadhana ing dalem bulan Ramadan apa al-iktsaru ngakehake min tilawatil Qur'an saking maca Al-Qur'an. Apa al-iktsaru ngakehake min tilawatil Qur'an saking maca Al-Qur'an al-karimi kang mulya. Li'anna syahra ramadhana karena setuhune wulan Ramadan huwa ya syahru Ramadan iku syahru nuzulil Qur'ani wulan tumurune Al-Qur'an. Iku syahrun nuzulil Qur'ani wulan tumurune Al-Qur'an al-karimi kang mulya jumlatan kelawan global ila baitil izzati maring baitul izzah fis samai ing dalam langit al-ula kang pertama. Wa syahru tanazzulihi lan bulan tumurune Al-Qur'an. Wa syahru tanazzulihi lan bulan tumurune Al-Qur'an tadrijan kelawan bertahap
tadrijan kelawan bertahap ala qalbin nabi ing ngatasé dadane nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walidalika lan krana mengkono syahrul nuzulil Quran, rujuknya ke baris nomor 2 dari atas. Walidalika lan krana mengkono syahrul nuzulil Quran, yusannu den sunahaken apa al-iktsaru ngakehake, yusannu den sunahaken apa al-iktsaru ngakehake min tilawatil Quran saking maca Al-Quran, min tilawatil Quran saking maca Al-Quran fi syahri Ramadhana ing dalem bulan Ramadan, fi syahri Ramadhana ing dalem bulan Ramadan, siyama halih apa maneh fil laili ing dalem waktune wengi, fil laili ing dalem waktu wengi. Faqad warada mongko, faqad warada, oh bukan mongko ya, di situ sebab. Faqad warada karena teman-teman tumeka fi sahihaini ing dalam hadis sahih karone, berarti hadisnya siapa? Bukhari, Muslim ya. Faqad warada karena teman-teman tumeka fi sahihaini ing dalam hadis sahih karone an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu ridhani sapa Allah anhuma, saking siapa ini? Saking Bukhari, Muslim. Ola dawuh sapa Ibnu Abbas dawuh ingkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ono sapa Rasulullah iku ajwada luweh luman lumane manungso, ajwada nasi luweh lumane manungso. Wakana lan ono opo ajwadu ma luweh luman-lumane tingkah, yakunu kang ono tinemu rasul iku fi Ramadhana ing dalem bulan Ramadan, hina nalikani yalqahu nemoni ing rasul, sapa Jibrilu malaikat Jibril. Wakana lan ono ai Jibril, tegese Jibril. Wakana lan ono ai Jibrilu, sapa Jibril alaihi salam. Iku yalqahu manggihi sapa Jibril ing Nabi. Iku yalqahu manggihi sapa Jibril ing Nabi fi kulli lailatin ing dalem tiap-tiap wengi, min Ramadhana saking bulan Ramadan, fayudarisuhu
Fayu dari suhu mongko nuli saling mocoake sapa Jibril ing Nabi. Fayu dari suhu mongko nuli saling mocoake sapa Jibril ing Nabi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Fala Rasulullahi mongko yekti utusane Allah. Fala Rasulullah mongko utawi yekti utusane Allah iku ajwadu luweh luman. Iku ajwadu luweh luman bil khairi kelawan kebagusan. Iku ajwadu luweh luman bil khairi kelawan kebagusan minar rihi tinimbangane angin. Bil khairi kelawan kebagusan minar rihi tinimbangane angin, tinimbangane saking angin al mursalati kang den tiopake. Al mursalati kang den tiopake. Kang den tiopake tegese ing nabi ya. Ini tadi membicarakan apa ini? Jadi ini tadi membicarakan mengenai barang siapa yang di situ memberi minum kepada orang yang sedang berpuasa, maka Allah itu akan ngijoli. Allah itu akan memberi kepada orang yang memberi minum tersebut saombenan saking haudi. Apa itu haudi? Haudi itu telaga. Telaganya Allah yang ada di surga. Jadi barang siapa yang memberikan minuman sak cegukan saja, sak ombenan gitu ya, memberikan minuman sak ombenan saja kepada orang yang sedang menjalankan ibadah puasa, maka nanti akan digantikan oleh Allah dengan sak ombenan dari air telaganya Allah. Dari air telaganya Allah yang ada di surga. Sehingga orang tersebut tidak akan pernah merasa haus. Jadi saombenan dari air telaganya Allah itu membuat orang itu tidak akan pernah merasa haus hingga orang tersebut masuk surga. Jadi bulan puasa itu kalau kita pikir betapa mulianya ya. Jadi sampai hanya memberikan satu minuman saja, seteguk minuman saja, ganjaran yang akan diperoleh oleh orang tersebut luar biasa. Syaratnya apa? Kita memberikannya bukan dengan pamrih ya. Jadi syaratnya adalah kita memberikan sesuatu, baik itu minuman, makanan ataupun yang lainnya kepada orang yang sedang menjalankan ibadah puasa itu dengan ikhlas. Jadi bukan untuk mencari nama ataupun pamrih yang lain. Jadi semata-mata memang karena Allah Ta'ala. Jadi itu ganjaran yang nanti akan kita peroleh. Kemudian dilanjutkan di sini tentang apa ini? Bahwa bulan Ramadan telah datang kepadamu. Bahwa bulan Ramadan itu adalah bulan berkah. Bulan berkah. Dan waktunya hanya terbatas 1 bulan saja. Waktunya hanya terbatas 1 bulan saja. Maka mari kita berlomba-lomba di bulan Ramadan ini untuk selalu berbuat kebaikan, memberikan kebaikan kepada sesama. Yaitu bulan di mana diturunkannya rahmat Allah, diturunkannya kasih sayangnya Allah, kemudian ngelungsur. Ngelungsur itu apa namanya ya? Ngelungsur itu apa kemarin ngelungsur? Menyempitkan ya. Jadi ngelungsur semua hal-hal yang jelek, ngelungsur semua hal-hal yang buruk, keluputan, khotoya dari segala kesalahan yang telah diperbuat. Kemudian nyembadani doa. Jadi doa di bulan Ramadan itu mustajabah. Maka sering-seringlah berdoa kepada Allah di bulan Ramadan ini. Sing pengen
Sing pengen dan siap menikah ya ndonga gendang olah jodoh ya Mbak Tanti dan kawan-kawan ini. Sing sedang berproses dalam menghafalkan Al-Qur'an, sering-seringlah berdoa kepada Allah supaya dimudahkan, supaya lancar dalam menghafalkan Al-Quran, cepat, khatam ya. Karena doa di bulan Ramadan itu mustajabah. Jadi kita gunakan waktu yang singkat, hanya 1 bulan ini sudah berapa hari ini puasanya? Iya, sudah berkurang 5 hari. Jadi tinggal kurang lebih 25 hari atau 24 hari. Jadi hanya tinggal sedikit ya. Jadi silahkan dimanfaatkan dengan sebaik mungkin di waktu bulan Ramadan ini. Jadi mustajabahnya doa di bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan berkah. Semua kesalahan-kesalahan itu disempitkan, dihilangkan, dihapuskan oleh Allah. Dibuka pintu ganjaran selebar-lebarnya. Maka silahkan waktu yang mulia ini, waktu yang penuh dengan pahala ini itu dimanfaatkan betul, digunakan dengan sebaik mungkin. Kemudian dilanjutkan penjelasan bahwa di bulan Ramadan itu silahkan diisi dengan memperbanyak tilawah Al-Quran, diisi dengan memperbanyak membaca Al-Quran, tadarus. Jadi kalau waktunya nggak ada jadwal ngaji ya silahkan dipakai, dimanfaatkan untuk kegiatan tadarus mandiri. Ya ini nanti setelah ngaji ini nanti dilanjutkan jadwalnya untuk kegiatan khatmil Quran. Jadi hari Sabtu ini kita pakai untuk khatmil Quran ya, untuk bulan Ramadan. Jadi selama bulan Ramadan nanti setiap hari Sabtu digunakan untuk khatmil Quran setelah ngaos ya, setelah ngaji kitab. Kemudian dijelaskan di dalam buku ringkesan ini bahwa bulan Ramadan itu adalah bulan di mana Al-Quran itu mulai diturunkan. Jadi yang sudah mendapatkan di kampus mata kuliah Ulumul Quran, sudah dapat mata kuliah Ulumul Quran belum? Belum? Dereng? Ulumul Quran? Biasanya semester 1. Atau kalau enggak semester 1, semester 2. Jadi semester awal, karena itu mata kuliah umum. Mata kuliah umum yang saya kira semua prodi, semua jurusan itu akan mendapatkan mata kuliah itu. Jadi ada mata kuliah Ulumul Quran, Ulumul Hadis ya. Jadi dijelaskan bahwa bulan puasa itu, bulan Ramadan itu bulan di mana diturunkannya Al-Quran. Jadi proses Al-Quran diturunkan itu ya di bulan Ramadan itu. Bagaimana proses penurunannya? Jadi Al-Quran itu awalnya disimpan oleh Allah di Lauhul Mahfuz. Jadi Al-Quran itu tersimpan di Lauhul Mahfuz yang kemudian diturunkan secara keseluruhan, secara global. Secara global dalam penjelasan di kitab ini. Jadi diturunkan secara keseluruhan itu kemana? Ke Baitul Izzah namanya. Baitul Izzah itu biasa disebut dengan langit dunia. Jadi Al-Quran yang tersimpan di Lauhul Mahfuz itu diturunkan oleh Allah ke Baitul Izzah. Itu semuanya sekaligus. Nah, kemudian dari Baitul Izzah baru diturunkan kepada Nabi Muhammad, diturunkan ke dunia, diturunkan ke Nabi Muhammad itu secara berangsur-angsur selama berapa tahun? Berapa tahun itu? Al-Quran turun itu berapa tahun toh? 22 tahun 20 bulan 22 hari. Untuk tepatnya itu banyak perbedaan. Jadi ada yang mengatakan demikian, ada 22 tahun berapa? 2 bulan 22 hari ya. Ada juga yang mengatakan berbeda. Jadi hitungannya
Yang pasti itu ya wallahu a'lam. Tapi yang jelas secara secara mudahnya ya sepanjang Nabi Muhammad itu sugeng. Jadi sepanjang Nabi Muhammad itu mulai diutus menjadi rasul sampai beliau wafat. Nah, jadi usia mulai 40 tahun hingga Rasulullah itu dipanggil oleh Allah. Nah, disitulah waktu di mana Al-Quran itu diturunkan secara berangsur-angsur. Jadi Al-Quran itu dari Lauful Mahfud kemudian diturunkan secara global sekali di Baitul Izzah. Dari Baitul Izzah kemudian dibawa oleh malaikat Jibril dikasihkan kepada Nabi Muhammad. Jadi dibacakan ke dalam dadanya Nabi Muhammad, disampaikan ke dalam hatinya Nabi Muhammad secara berangsur-angsur. Kita lanjut ya. Itu. Kemudian wakana lan ono sapa nabi, wakana lan ono sapa nabi sallallahu alaihi wasallam yutilu dawaake sapa nabi. Iku yutilu dawaake sapa nabi al-qiraata ing wacan fi qiyami Ramadan ing dalem salat wengine wulan Ramadan. Fi qiyami Ramadan ing dalem salat wengine wulan Ramadan lailan ing dalem wengi aktsaro kelawan luwih akeh min ghairihi tinimbang saking liyane Ramadan. Kama kaya oleh ngerowa kang ngriwayatake kama kaya oleh keterangan ya. Kama kaya oleh keterangan rawa kang ngriwayatake sapa al Imam Ahmad an Hudzaifah saking Hudzaifah radhiyallahu anhu annahu setuhune Imam Ahmad qala dawuh Hudzaifah ya, karena Imam Ahmad dari Hudzaifah wis ngridani sapa Allah radhiya muga ngridani sapa Allah anhu saking Imam Ahmad annahu setuhune Hudzaifah qala wis ngucap wis dawuh sapa Hudzaifah dawuh ing ataitu wis nekani ingsun an-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi lailatin ing dalem wengi suci ing dalem suwijine wengi ya. Fi lailatin ing dalem suwijine wengi min Ramadan saking wulan Ramadan faqama mangko jumeneng sapa nabi usolli halih salat sapa nabi falamma mongko semangsane kabbara was takbir sapa nabi kola dawuh mongko dawuh sapa nabi dawuh ing Allahu Akbar ya, lafaz Allahu Akbar salat gitu ya. Jadi pada waktu sholat ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Hudzaifah pada waktu sholat malam di bulan Ramadan gitu ya. Pada waktu takbir begitu Allahu Akbar dul malakut kang anduweni kraton kang samar lan kang katon. Dul malakut itu maknanya yang memiliki kerajaan yang samar dan katon. Katon itu apa? Terlihat ya. Jadi yang memiliki kerajaan yang sir dan jar. Jadi yang tampak apa yang tidak kelihatan dan tampak. Baik yang tak tampak maupun tampak ya. Kerajaannya yang samar lan kang katon. Jadi ya bagaimana ya? Ya samar ya katon begitu. Silakan dimana sendiri bagaimana.
Ya samar ya katon, ya enggak ada ya ada, ya kelihatan ya enggak kelihatan ya, seperti itu. Wal jabarut dan sifat museso. Wal jabarut dan sifat museso. Wal kibriyai dan sifat gumede. Wal kibriyai dan sifat gumede. Wal azamati dan sifat agung. Wal azamati dan sifat agung. Thumma qara'a mongko nuli maca sapa nabi. Thumma qara'a mongko nuli maca sapa nabi Al-Baqarah ing surat Al-Baqarah. Al-Baqarah ing surat Al-Baqarah. Thumma Nisaa mongko nuli surat Nisa. Setelah Al-Baqarah itu surat Nisa ya. Ya. Jadi membaca surat Al-Baqarah, kemudian dilanjut surat Nisa. Tsumma ala Imrana mongko nuli surat Ali Imran. La yamuru orang ngliwati sapa nabi bi ayatin kelawan ayat bi ayati tahwifin kelawan ayat kang mengkumakno meden-medeni illa angin waqafa mandek sapa nabi indaha ing dalem ayat takhwif al hadis ing nerosake sira ing ikilah hadis ya hadis. Jadi diriwayatkan oleh Abu Hudzaifah di sini pada saat sholat ya, pada waktu sholat malam di bulan Ramadan, di situ ketika Nabi Muhammad selesai membaca takbiratul ihram, Allahu Akbar begitu. Kemudian di situ dilanjutkan oleh Nabi dengan membaca surat. Suratnya yang dibaca oleh Nabi adalah surah Al-Baqarah. Kita bayangkan Al-Baqarah ini berapa ayatnya? 264 ya? Berapa? Nanti dicek nanti. Al-Baqarah ini ayatnya berapa? Sepanjang itu 260 lebih kalau nggak keliru. Sepanjang itu dibaca oleh Nabi pada waktu sholat. Pada waktu sholat di bulan Ramadan ya. Nah, kemudian setelah selesai Al-Baqarah dilanjutkan dengan An-Nisa. Dilanjutkan dengan membaca surah An-Nisa. Kemudian dilanjutkan lagi dengan membaca surah Ali Imran. Kemudian pada saat dijumpai ayat yang di situ mengandung makna tahwif itu makna yang menakutkan ya, diantaranya ayat-ayat yang mengandung makna ada siksaan dari Allah ya. Nah, seperti itu ayat tahwif. Nah, di situ ketika menjumpai ayat tahwif, Rasulullah itu berhenti sejenak. Jadi berhenti sebentar ketika menjumpai ada ayat tahwif ya. Lah, kita saja kalau sholat raweh itu pengennya sing cepet. Bahkan ada itu ya di Blitar itu mana itu daerah mana itu yang melakukan ibadah sholat raweh itu hanya dengan berapa menit begitu? 7 menit ya. Nah, 7 menit. Ini yang diwaca apa ya berarti ya? Suratnya yang dibaca apa itu? Apa? Yasin. Itu mungkin ya. Alif Lam Mim gitu. Nun gitu mungkin. Iya. Itu daerah mana itu? Mantenan. Sampai dari sana. Ikut itu 7 menit. Pilih sing cepet ya. Lah Putri, pengennya sing cepet apa sing suwi? Kuat gak kalau cepet itu? Gak kuat. Kalau badannya besar itu lebih berat cepet. Enakan yang sedang ya. Nah,
ini coba kita bandingkan dengan zamannya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sholat pada waktu puasa Ramadan memang lebih dipanjangkan begitu ya. Jadi suratnya itu memang lebih dipanjangkan. Nabi Muhammad yang dibaca apa? Surat Al-Baqarah. Coba bayangkan, surat Al-Baqarah yang dibaca. Dan tidak cuma berhenti di surat Al-Baqarah, masih nanti ditambah surat An-Nisa. Ditambah lagi dengan surat Ali Imran. Banding wes berapa perbandingannya itu? Berapa ribu ya. Jadi kita itu sangat jauh gitu. Orang yang sangat awam. Jauh sekali jika dibandingkan dengan zamannya Nabi Muhammad. Tetapi agungnya bulan Ramadan itu tidak bisa diragukan. Meskipun sholatnya yo mek 7 menit, ganjarannya sudah luar biasa. Ya, itu tidak menjadi masalah karena kebaikan satu kemarin masih ingat ya, kebaikan untuk melakukan ibadah sunnah satu saja itu seperti halnya melakukan ibadah wajib pada waktu di bulan selain Ramadan. Apalagi melakukan ibadah wajib di bulan Ramadan itu perbandingannya adalah 70 kali melakukan ibadah wajib di bulan selain Ramadan. Satu ibadah wajib di bulan Ramadan sama dengan 70 ibadah wajib di bulan selain Ramadan. Wes ganjarane gak bisa ngitung kita. Di bulan Ramadan ini tuh gak bisa ngitung. Wallahu a'lam ya, dengan segala kemurahannya. Lanjut, mana tadi? Wa fi riwayatin iku tetep ing dalem suwiji riwayat. Wa fi riwayatin iku tetep ing dalem suwiji riwayat an Hudzaifah saking Hudzaifah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Hudzaifah salat ingsun ma'an nabi ing dalam sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam data lailatin ing dalam suwijine wengi qala dawuh sapa Hudzaifah faftataha mongko ngawiti Nabi sapa Nabi Al-Baqarah ing surah Baqarah. Faqara'aha mongko maca sapa Nabi ha ing surah Baqarah hatta sehingga balago tumeka sapa Nabi Ra'sal mi'ah ing akhire 100 ayat fakulta mongko nyono ingsun fakultu mongko nyono ingsun ing sak temene Nabi nyono ing iku yarka'u rukuk sapa Nabi summa maldo mongko nuli terus sapa Nabi hatta sehingga balago tumeka sapa Nabi al-mi'ataini ing 200 ayat Fakultu mongko nyono ingsun ing sak temene Nabi. Mongko nyono ingsun ing Nabi. Jadi fakultu di situ aidonantu ya. Saya kira begitu. Jadi siapa tadi? Si Hudzaifah itu mengira. Fakultu aidonantu mongko nyono ingsun ing Nabi. Yarka'u rukuk sapa Nabi. Tsumma madha mongko nuli terus sapa Nabi hatta sehingga
hatta sehingga khatama ngatamake sapa nabi ha ing surah Baqarah. Kala wis dawuh sapa rawi. Fakultu ing nyono ingsun. Nyono ingsun ing nabi ya. Iku yarka'u rukuk sapa nabi. Kala dawuh sapa rawi, thumma iftataha mongko nuli ngawiti sapa nabi surah An-Nisa ing surah An-Nisa. Faqara'aha mongko maca sapa nabi ing surah An-Nisa. Kala dawuh sapa rawi, thumma raka'a mongko nuli rukuk sapa nabi. Faqala fi ruku'ihi dawuh sapa nabi fi ruku'ihi. Faqala dawuh ya membaca maksudnya di sini. Faqala mongko dawuh sapa nabi fi ruku'ihi ing dalem rukuke nabi dawuh ing subhana rabbiyal azimi. Ing lafaz subhana rabbiyal azimi, subhana kelawan maha suci. Subhana kelawan maha suci ne Rabbiya pangeran ingsun al-azimi kang maha agung. Bacaan rukuk subhana rabbiyal azimi. Qala dawuh sapa Hudzaifah radhiyallahu anhu. Wakana dawuh ing wakana lan ono apa rukuke nabi sallallahu alaihi wasallam bimanzilati qiyamihi iku bimanzilati qiyamihi nganggon-nganggoni jumenenge nabi iku bimanzilati qiyamihi nganggon-nganggoni jumenenge nabi fil itolati tegese ing dalem suwine. Tsumma sajada mongko nuli sujud sapa nabi. Fakana mongko ono apa sujude nabi sallallahu alaihi wasallam iku mithla ruku'ihi sepadane rukuke nabi. Wa qala lan dawuh sapa nabi. Dawuh di situ membaca ya. Wa qala lan dawuh sapa nabi wa qala lan maca sapa nabi. Maca ing lafaz subhana rabbiyal a'la. Ing lafaz subhana rabbiyal a'la. Subhana ing maha suci ne Rabbiya pangeran ingsun al-a'la kang maha luhur. Al-a'la kang maha luhur. Wa kana lan ana sapa nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza marra tatkala nglewati sapa nabi bi ayatin kelawan ayat kang bi ayati rahmatin kelawan ayat kang mengko makna kawelasane Allah. Bi ayati rahmatin kelawan kang mengko makna kawelasane Allah. Sa'ala mongko njaluk sapa nabi. Wa idza marra lan tatkalane nglewati sapa nabi bi ayati adabin kelawan ayat kang mengko makna siksane Allah. Kang mengko makna siksane Allah. Ta'awwada mongko nyuwun perlindungan sapa nabi. Ta'awwada mongko nyuwun perlindungan sapa nabi. Wa idza marra lan tatkala nglewati sapa nabi bi ayatin kelawan ayat iku fiha dalam ayat tanzihun utawi makna tanzih utawi makna nyucikake. Tanzihun utawi makna nyucikake lillahi maring Allah azza wa jalla. Azza kang maha luhur Allah wa jalla lan maha agung Allah. Sabbaha mongko maca tasbih sapa nabi. Jadi diriwayatkan oleh Hudzaifah
bahwasannya Hudzaifah sholat ya, sholat bersama Nabi Muhammad, jadi menjadi makmumnya Nabi Muhammad pada waktu itu, imam sholat. Nah ini si Hudzaifah menjadi makmumnya, lalu dia menceritakan kejadian apa yang sedang dialami pada waktu sholat bersama Nabi. Apa yang terjadi? Nah, pada waktu sholat bersama dengan Nabi Muhammad itu membaca surat Al-Baqarah, hingga mencapai 100 ayat. Jadi sudah sampai 100 ayat di surat Al-Baqarah. Nah, setelah mencapai 100 ayat ini dikira si Hudzaifah, dikira sama si makmum itu Nabi Muhammad sudah selesai 100 ayat saja membacanya. Ternyata tidak. Ternyata setelah 100 ayat selesai masih dilanjutkan dengan membaca surah Al-Baqarah lagi, ayat berikutnya sampai 200 ayat. 200 ayat dikira sama makmum tadi Nabi Muhammad akan menyelesaikan lalu rukuk. Ternyata tidak rukuk juga, masih dilanjutkan oleh Nabi Muhammad sampai hatam surah Al-Baqarah. Nah, setelah hatam surah Al-Baqarah ternyata juga tidak rukuk, masih dilanjut dengan apa tadi, surah Nisa ya. Baru setelah surah Nisa kemudian rukuk. Subhana rabbiyal azim. Nah, di rukuknya itu ternyata juga luang. Nah, diriwayatkan di sini bimanzilati qiyamihi. Jadi lamanya rukuknya Nabi gitu ya. Kemudian dilanjutkan dengan i'tidal lalu sujud. Nah, di sujudnya itu juga lamanya sama ketika rukuk. Jadi lama banget begitu ya. Jadi untuk melaksanakan sholat ibadah tarawih itu kira-kira sampai berapa jam dibayangkan? Bisa nggak? Sampai berapa jam? Bisa setengah malam itu ya. Karena surah yang dibaca seperti itu. Kemudian ketika menjumpai ayat yang mengandung makna rahmah, mengandung makna belas kasih atau kasih sayangnya Allah, di situ Nabi Muhammad berdoa. Ketika menjumpai ayat yang mengandung makna siksa, di situ Nabi Muhammad memohon kepada Allah supaya kita semua mendapatkan perlindungan dari Allah, mendapatkan perlindungan dari siksa Allah. Ketika di situ melewati ayat yang mana mengandung makna mensucikan Allah, maka di situ Nabi Muhammad itu mengucapkan tasbih. Jadi di dalam sholat pada waktu itu Nabi Muhammad itu menambahkan kalimat-kalimat tertentu ya pada waktu sholatnya, dan ini berarti diperbolehkan. Jadi menjumpai ayat yang mengandung siksa, Nabi Muhammad memohon untuk mendapatkan perlindungan. Ketika menjumpai ayat yang di situ mengandung makna mensucikan, Nabi Muhammad menambah dengan lafaz Subhanallah, jadi maha sucikan Allah. Jadi dari situ berarti di dalam sholat bacaan-bacaan seperti yang dibaca oleh Nabi Muhammad itu bisa dilakukan. Maksudnya boleh ditambahkan. Baik, sedikit lagi. Wa amara lan wis perintah sapa Umar, sahabat Umar. Wa amara lan wis perintah sapa Umaru, sahabat Umar radhiyallahu anhu, Ubaya Ubay bin Ka'ab. Ubaya Ubay bin Ka'ab wa Tamiman lan Tamim Ad-Dari. Jadi itu nama sahabat. Radhiyallahu anhuma an yakuma yen to jumenengake salat sapa Ibnu Ka'ab, Ubay bin Ka'ab sama Tamim binasi kelawan manungso. Fakana mongko ana sapa al-qari'u wong kang maca minhuma saking Ubay bin Ka'ab dan Tamim iku yaqra'u maca sapa qari
Iku yaqra'u maca sapa qari bil mi'ataini kelawan 200 ayat fir rakaati ing dalem sak rakaat. Wa malan ora kanu ana sapa nas, wa malan ora kanu ana sapa nas iku yan sorifuna. Iku yan sorifuna padha bubaran sapa nas min qiyami ramadhana. Min qiyami ramadhana saking jumenengake salat Ramadhana ing wulan Ramadan illa angin akhira laili akhire wengi illa angin akhira laili ing dalem akhire wengi li idraki sahuri krana nemoni sahur li idraki sahuri krana nemoni sahur wa qad kana lan teman-teman ono iku minas salafi saking ulama salaf as-solihi kang soleh man sapa man wong yahtimu kang khatam Al-Qur'an ing man kang khatam Al-Qur'an sapa man fi qiyami ramadhana ing dalem jumenengi wulan Ramadan ai salat tarawih salat tarawih fi kulli thalathi layalin fi kulli thalathi layal ing dalem saben-saben telu pira-pira wengi ing dalem saben telu pira-pira wengi khatmatan kelawan sak hataman wa minhum lan iku saking salafus saleh atasnya wa minhum lan iku saking salafus saleh man utawi sapa wonge kana ana sapa man iku yahtimu ngatamake sapa man fi qiyami ramadhani ing dalem wulan Ramadan fi qiyami ramadhani ing dalem jumenengi wulan Ramadan kulla sabuhin tiap-tiap pitung wengi iku khatmatan kelawan sak khataman wa minhum lan iku saking salafus salih man utawi wong yahtimu kang ngatamake sapa man kulla asrin kelawan saben-saben 10 wengi Kala usdawuh sapa al-alamatu wong kang banget ilmune atau wong alim. Kala usdawuh sapa al-alamatu wong kang banget ilmune atau alime Ibnu Hajarin Haitami rupane Ibnu Hajar Haitami wa kana lan ono iku li Syafi'i maka duwe Imam Syafi'i radhiya muga ngridoni sapa Allah anhu saking Syafi'i fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan apa situna suwida khatmatan khatma apane khatmatan khatamani yaqra'uha hale maca ing sitina khatmah yaqra'uha hale maca ing sitina khatmah fi ghairi sholati ing dalem jabane salat wa an Abi Hanifah lan saking Abi Hanifah radhiyallahu anhu mithlu dalika sepadane khatami Syafi'i wa kana lan ono sapa Az-Zuhri Zuhri id dakhala ing dalem nalikane mlebu apa Ramadan bulan Ramadan kola mongko dawuh sapa Az-Zuhri dawuh ing innama angin pestine huwa utawi Ramadan iku tilawatul Quran maca Al-Quran wa i'tamu ta'amilan aweh panganan
Jadi di sini dijelaskan oleh siapa tadi? Siapa tadi namanya? Salafus Soleh ya. Salafus Soleh. Jadi para ulama salaf, ulama-ulama terdahulu. Dijelaskan oleh para ulama salaf bahwa di bulan Ramadan itu bisa menghatamkan Al-Qur'an pada waktu sholat taraweh di sini itu ya. Jadi yahtimu fi qiyami Ramadan ai sholat tarawih. Jadi menghatamkan Al-Qur'an pada waktu sholat tarawih. Jadi ulama salaf itu telah menghatamkan Al-Qur'an pada waktu sholat tarawih. Bagaimana cara menghatamkannya? Cara menghatamkannya itu dengan di tiap-tiap 3 malam itu selesai satu hataman. Jadi 3 hari sekali itu selesai satu hataman. 30 juz itu selesai dalam waktu 3 hari untuk digunakan dalam ibadah sholat taraweh. Bayang no? 3 hari selesai satu Al-Quran penuh. Kalau nggak begitu di antara mereka, jadi dari ulama-ulama salaf itu ada yang menghatamkan Al-Quran itu 3 hari sekali di dalam menjalankan ibadah sholat tarawih. Nah, di antara mereka yang lain itu menghatamkannya dengan cara setiap 7 hari sekali, 7 malam. Jadi setiap 7 malam itu hatam 30 juz. Kemudian yang lainnya itu menghatamkannya setiap 10 malam sekali. Jadi 10 malam sekali itu hatam 30 juz. Kalau kita bagaimana? Juz 30 ya, hatam ya. Enggak deh. Kan mulainya At-Takasur. Iya toh? Kalau sholat tarawih mulainya apa? Takatur toh? Nah, mulainya surah At-Takatur sampai Anas. Alhamdulillah wis katam juz 30 ya. Meskipun sebagiannya tidak apa-apa. Perbandingan antara kita dengan ulama salaf. Itu dengan ulama salaf. Seada meneh dengan perbandingannya zaman Nabi Muhammad. Wis gak iso bayane wis ya. Ada apa di kita itu? Gak enek sak apa-apane gitu ya. Jadi kita itu manusia ya yang sangat awam, masih sangat awam sekali. Betapa jauhnya perbandingannya. Jadi itu kalau ulama salaf seperti itu menghatamkannya. Di tiap 3 hari sekali hatam sak hataman. Atau kalau enggak gitu 7 hari sekali hatam sak hataman. Kalau enggak begitu 10 hari sekali, 10 malam sekali itu selesai satu Al-Qur'an. Ya, kita minimal bukan menghatamkan lewat sholat, menghatamkan lewat khatmil Quran ya. Jadi kita menghatamkan lewat khatmil Quran setiap 1 minggu sekali. Di luar sampean sendiri-sendiri nanti menghatamkan sendiri. Ya. Jadi di asrama kita di bulan Ramadan yang penuh berkah ini kita gunakan untuk menghatamkan Al-Quran setiap 1 minggu sekali satu khataman. Ya, nanti setelah ini silakan dilanjutkan dengan kegiatan khatmul Quran. Ya, jadi meskipun yo karo setengah ngantuk-ngantuk ya gak apa-apa, tetap ibadah itu ya, tetap ibadah. Jadi bagaimanapun kita, kebaikan sekecil apapun itu akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada saat di bulan Ramadan ini. Wis gak usah khawatir, Mas yo karo maca karo ngantuk-ngantuk wis gak apa-apa. Sing penting tetap melakukan ibadah ya. Tuang-turu wae iki ibadah, apalagi gelem maca Al-Qur'an, gelem ngaji seperti ini. Ganjarannya sudah
berapa itu kita nggak mampu untuk menghitungnya. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Kita lanjutkan lagi di hari berikutnya. Semoga tidak ada halangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya